Аԥсуа абызшәа ахырхәара иахьатәи аамҭазы. Абри иазкуп ҳаиқәшәара, иахьатәи шәареи сареи, нас ара иҟоу ҳаиқәшәара, ҳаицәажәара. Иаразнак изгәасҭар сҭахуп, абарҭ ажәақәа анысҳәозгьы, ҳаиқәшәара, ҳаицәажәара, исымҳәаӡеит ҳара ҳаиқәшәара, ҳара ҳаицәажәара. Ушьҭа ҩба-хԥа шықәса ҵуеит, ҩба-хԥа шықәса ҵуеит ԥсышәала санцәажәо, зны-зынла санацклаԥшуа, еилыскаауеит ахьӡынхәара лассы ҳхы иаҳархәо ишиашам. Шәара ижәбахьеит, нас, асоциалтә даҟьақәа рҟны иҟоуп зегьы ижәдыруа агруппа. Ҳара ҳақалақь, ҳара ҳПицунда. Аԥсуа бызшәала ус иануҳәа, уи тавтологиоуп. Избанзар, абри ҳара, ҳақалақь аҟны ҳа, ҳароуп иунарбо. Убри, уигьы ззысҳәо, аԥсуа бызшәа иахьатәи аамҭа ҳхархәара, абас еиԥш иҟоу акәама-ҵамақәагьы шәаргьы саргьы ҳазхәыцыр сҭахуп, нас иаҳзыӡырҩуагьы азхәыцыр сҭахуп. Уи анаҩсан, ҳәарада, нас, аԥсуа бызшәа ахархәара уи иуҳәаша рацәоуп. Иара аҟара Аԥсны ҳазлацәажәо ҽакы ыҟоуп ҳәа сыҟаӡам. Изымҳәац аӡәгьы дыҟаӡам, усоуми? Лассы иҳаҳауеит, абри аԥсуа бызшәа бжьаӡоит, ҳцәажәаӡом, ииаӡаауеит. Убысшәа сгәы иаанагоит, убысшәа сгәы иаанагоит. Абри ахахашшаареи аҵәыуареи уи егьи ҳахәаӡом. Позитивла ҳазнеир сҭахуп, абарҭ иҟало анҵамҭақәа роума ҳаиқәшәара иахьатәигьы ҳаилацәажәара налаҵан. Ҳәарада, иазгәасҭароуп, ҳбызшәа нас профессионалла иҭызҵаауа шәареи сареи ҳаасҭа ирҳәаша рымоуп. Аха Русҭам иареи сареи ҳанцәажәоз, инаҳаӡбоз абас еиԥш иҟаз аус, Наалагьы ара дыҟоуп, убысҟан убыс ҳҳәеит, иаҳҭахуп ипрофессионалым абызшәаҭҵаара аганахьала рызнеишьа. Избанзар, абни иаҳзыӡырҩуагьы, иахьа ҳанҵамҭагьы иахәаԥшуа, абарҭгьы урҭгьы абжеиҳараҩык урҭ профессионалцәаӡам. Ирҭахуп дара ирзымарианы, даргьы ирҵар рҭахызар, иаҳҳәап, имариоу мҩак шьҭыхны иақәныҟәар. Иахьатәи раԥхьатәи шәареи сареи нас ҳаиқәшәара, ҳаилацәажәара азкхоит аԥсуа бызшәа иззымдыркәан изҵаз ауаа. Уи азыҳәаноуп шәаргьы нас ааԥхьара зшәаҳҭаз. Убригьы убыс ҳазнеит, избанзар, аԥышәара иазҿлымҳауа аԥышәара, избанзар, дзусҭазаалакгьы иԥсҭазаара дызнысыз уи ихатә ԥышәароуп. Ихатә ԥышәара, аӡәы иԥышәареи даҽа иԥышәареи анеиқәшәалакгьы, усҟан угәы иаанагоит абри амҩа ҳазхәыцп, иаҳа инҭкааны ҳахәаԥшып ҳәа, убысгьы ҳазхәыцит. Ушьҭа нас иҳахәаԥшуагьы ҳардырратә еиԥш иалахәу ртәы сҳәоит, Русҭам Аншба, ЮНИСЕФ Аҟәатәи аофис напхгара зызуа, иахьа ҳазлаго апроект иахаҵгылаз, иара анҵамҭақәагьы иҟаҳҵо сыцымҩаԥызго. Абзиара аҵыхәала еснагь аус еицаҳаулааит, Русҭам. Инар Гыцба, Аԥсны Жәлар Реизара адепутат, Инар, уххь згеит, бзиала уаабеит. Ольга Чуракова, Мгәыӡырхәа абжьаратә школ аҟны арҵаҩыс аус зуа, Дбара даҳҭацоуп, сҭаца бхаҵкы, ԥсуаҵас ба бхәында дусоуп, сацәажәара бықәнагаӡам, аха иахьа нас ҳаицәажәара уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Абригьы абызшәа, абызшәадырра, уи аинформациа уоуразы маруга мацараны иҟаӡам. Абызшәадырра иаҵанакуеит ажәлар рхәыцшьа, рменталитет, ретика. Уажә ҳара аԥсуаа аԥсшәа анаҳҳәо, абри еиқәызԥхьаӡаз акәама-ҵамақәа, уххь згеит, бзиала уаабеит, абарҭ иацу иаҳагьы ихадоуп абызшәаҟны, еиқәҳархар ҳҭахызар аинформациа аасҭагьы. Уажәгьы убри саналацәажәа, Инар, уара ушьҭа исҳәар сҭахуп, Жәлар Реизара алхрақәа раан нас иахәаԥшуаз реиԥш саргьы сахәаԥшуан. Убра убыс иҟан азҵаара, иуазҵааит, нас азҵаарақәа иҟаз руак аҿы иуазҵааит, аҭаацәара уалоума, ахәыҷқәа умоума ҳәа абыс азҵаара ыҟан. Уара аӡә заҵәык уакәын ԥсышәала иқәгылоз изҳәаз, аҭак ҟауҵаанӡа саҭамыз, исыхәаԥшуа, исзыӡырҩуа рҟынгьы еиҳабацәа ыҟоуп. Ԥсуаҵас нас ахаҵеи ихәыҷқәеи иԥҳәыси дрылацәажәаӡом. Саҭамыз, аха нас шәанҵаа, азҵаара сышәҭ, Ари, Инар, сара даараӡа исгәаԥхеит, акраҵанакуеит. Абри азоуп абызшәагьы заҳҭаху. Уи умҳәаргьы аӡәгьы гәыбӷан уиҭаӡомызт, аха уи иаанаго уиоуп, уи иаанаго уиоуп, абызшәа ақәныҟәашьа. Ушьҭа сиасыр сҭахуп азҵаарақәа рахь, актәи азҵаара, нас асасцәа Русҭам иахьа иаҳҭоу, сразҵаар сҭахуп, иарбан мзызу аԥсуа бызшәа аҵара агәаҳәара шәызҭаз? Иаҳҳәап, машәырны иҟалама, ма хдыррала шәазнеима, ма аусуразы даҽаказы ишәҭаххама, нас ԥсуаҵас Инар, уара ула салагоит, сузыӡырҩуеит. Ҭабуп, ааи, нас сара аԥсуа бызшәа иара уаԥхьаҟагьы исҳәахьан џьара, аха нас ҽазнык иаҵшьны исҳәар сҭахуп, уи аԥсшәа аҵара, аҳәара, аҵара салагеит 7-тәи акласс инаркны. Нас сан дыԥсуаӡам азыҳәан аҩны урысшәала ҳцәажәон еиҳарак. Нас саби ларгьы уа аҵара ахьырҵоз еибадырит, нас еибагеит, Аԥсны дааит, нас аҩны еиҳарак урысшәалоуп ишцәажәоз, аха сара 6-тәи класс инаркны, нас 6-тәи класс аналга ашьҭахь Башаран коллеџь сҭалеит. Убра аԥсшәа, аԥсуа бызшәа аҵара салагеит, ааи. Избан акәзар, нас усҟан ус сцәырҵит ҳәа сгәы иаанагоит, абыржәы аҭырқә бызшәа сҵоит, англыз бызшәа сҵоит, аԥсшәагьы сҵароуп, схатәы бызшәа сзымдырыр, нас егьырҭ абызшәақәа иалысхи ҳәа. Усҟан схәыҷын, уажәы сшызнеиуа усҟан сызнеиӡомызт, аха иахьа сангәалашәа анҭ ахҭысқәа, ани ашкол санҭаз, усҟан убас исызцәырҵит. Ааи, исцәыхьанҭан, аха цхыраагӡас ду исоуз усҟан, нас Аԥснынтәи, иахьабалак аҟынтәи, нас ахәыҷқәа иҭан. Гал инаркны Ԥсоу аҟынӡа аԥсуа хәыҷқәа ракәын еиҳарак. Ҳара ԥсышәала ҳцәажәон. Насгьы, нас аҷкәынцәа роуп еиҳарак уа ҳахьыҟаз, еиҳарак нас аҷкәынцәа мацароуп, ааи, нас аус зуқәа, нас арҵаҩцәа роума, егьырҭ нас акрыфарҭаҿы зуқәаз уа аҳәсақәа ракәын, аха аҵара зҵоз аҷкәынцәа ҳаҟан. Лассы-лассы, нас аиҳабыратә классқәа рҿы ҳаныҟаз, нас аԥсуа чарақәа роума, егьырҭ, нас аԥсуара иаҵанакуа ахҭысқәа ҳрылахәхо ҳаналага, убра аныҳәаҿқәа роума, нас аишәамҩаԥга, убарҭқәагьы исаҳауан, убри зегь цхыраагӡас исоуеит. Насгьы ак шәзеиҭасҳәар сҭахуп, убри аԥсуа бызшәа ҳаналацәажәо, ишԥаҳҵари, ани амаругақәа аҭахуп, сыздырӡом, аметодика, аметодологиа, убри зегьы ҽнак сара университет аҿы 2009 шықәсазы университет аҿы аусура салагеит, аполитологиа уа аԥхьара салагеит, нас Џьорџь Хьуи дааны дыҟан Аԥсны, убра аиԥыларак иҟан, ирацәаны азҵаарақәа ҳрылацәажәон усҟан. Аӡәы дҩагылан, арҵаҩы ауниверситет аҟынтәи, уара, Џьорџь, ухаҵкы, абри аԥсуа бызшәа уҵеит, ухәыҷқәа аԥсшәа ирдыруеит, убри ишԥаҟала, иҟаҵатәузеи аԥсуа бызшәа еиқәҳархарц азыҳәан? Иара хәыҷык даахәыцны ус иҳәеит, аҭак иҳәеит, рацәак акгьы аҭахӡам ҳәа, ԥсышәала иҳәоит иара. Шәхәыҷқәа ԥсышәала шәрацәажәала. Убри изысҳәо, нас, убра ҳаныҟаз Абашаран коллеџь аҟны ԥсышәала ҳцәажәон еиҳарак. Нас убра аԥсшәа иузымдыруазар хәыҷык, нас уҭагылазаашьа ани аҷкәынцәа рҿы ишыҟоу шәымдыруеи, ну, хәыҷык уҭагылазаашьа инаскьашәа иҟалон ҳәа. Убас исмыхьырц азыҳәан, нас сҩызцәагьы, ааи, уигьы ыҟан. Сҩызцәагьы, уара ԥсышәала умцәажәан, узцәажәаӡом, агхақәа ҟауҵоит, аха иара уи адагьы, нас, агхақәа шыҟасҵозгьы, уажәыгьы иҟасҵоит, хымԥада, аха убри сацәшәаӡом. Избан акәзар, нас, егьырҭ абызшәақәа аҵара ҳаналага, аҭырқәшәоума, англыз бызшәа, ҳарҵаҩцәа шәацәымԥхашьан ҳәа ҳарҳәон. Гхак ҟашәҵозаргьы, иара иҟашәҵала, амала шәцәажәала. Уигьы, нас, аԥсуа бызшәахь ииазгеит сара. Убасоуп ишалага, ааи. Аҽакы суазҵаауеит, Инар, нас, Џьорџь Хьут ихәыҷқәагьы, имоҭацәагьы аԥсшәа рҳәоит. Ԥсышәала ицәажәоит. Уи саргьы нас ҳаиқәшәахьеит, ус уамашәа избон ианакәызаалак, избанзар ауаҩԥсы Европа агәҭаны дшыҟоу абызшәа рцәымӡӡеит. Ҳәарада, уи нас ан аԥсшәа бзиаӡаны илдыруеит, анду аԥсшәа бзиаӡаны илдыруеит, уи иахҟьоит. Уажә уара аҭаацәара уалоуп. Уаргьы уҳәеит, шәхәыҷқәа шәрацәажәала ҳәа Џьорџь Хьиу диҳәеит уҳәеит. Суазҵаар сҭахуп, нас ара иаартны ҳаицәажәоит. Уажә уара ухәыҷқәеи уареи аҩны шәаныҟоума, уск шәанаҿума, ашкол ашҟа рҽазыҟарҵома, угәы ишԥаанаго, абри аԥсшәоуп, аурысшәоуп еиҳа уабеианаго? Еиҳарак аурысшәахь сианагоит, аха убри сазхәыцны ԥсышәахь сыҽсыриашоит. Иангәасҭа, усҟан сыҽсыриашоит, аха еиҳарак ԥсышәала ҳрацәажәоит ҳәа ҳаҿуп. Уи адагьы абри ахәыҷқәа ртәы ҳаналага, нас Ҭырқәтәыла аҭакԥхықәра соуеит, ижәдыруеит, сара ашәҳәаҩыс ус уахь срышьҭит, убра ҽазнык саҭамыз аиҳабацәа иҳахәаԥшуазаргьы. Уи нас сыԥҳа еиҳабы уахь ҳахьнеиз аҭырқәшәагьы аԥсышәагьы мацароуп илдыруаз. Аурысшәа нас жәақәак илдыруеит, хымԥада. Ҩышықәса роуп илхыҵуаз усҟан уахь ҳаннеи, хышықәса уа ҳаҟан. Уантәи арахь ҳгьежьны ҳанаа, аурысшәа ара шьҭылхит. Уа еилылкаауан, ааи, хымԥада, аха еиҳарак ԥсышәала акәын дышцәажәоз, ҭырқәшәалагьы, нас, ахәыҷбаҳча дныҟәон, егьион азыҳәан. Убри, нас, уахьыҟоу, убри, нас, краҵанакуеит. Уажәы ҳара, нас, иаҳҳәап, аԥсуа хәыҷбаҳчақәа рышҟа ҳхәыҷқәа ҳашьҭоит, убра аԥсшәа рҵара азыҳәан, аха убас изхәыцуа аҭаацәа, нас аԥсшәа ззымдыруа анацәеи абацәеи уахь иҳашьҭыр, уа ирҵоит ҳәа. Аха еиҳарак инеиуа ахәыҷқәа аԥсшәа рзыҳәаӡом. Нас еиҳарак издыруагьы, хымԥада, ааи, убра урысшәала ицәажәоит. Уи нас ахәыҷбаҳчаҿы арҵаҩцәа иҟарҵалакгьы, аха дара-дара ианеицәажәо урысшәалоуп. Инар, абри суқәшаҳаҭуп, саргьы уара иуҳәаз, саргьы бызшәа нас сшыхәыҷыз ибзиаӡаны издыруаз ауп, ақыҭа сааӡеит. Аха лассы игәасҭоит схаҿгьы, лассы игәасҭоит схаҿы. Ауаҩԥсы дсеимацәажәоит, аҭеллоума, мамзаргьы џьара ҳаидтәалоума. Уара, иара аԥсшәа идыруеит, сара аԥсшәа здыруеит. Урысшәала ҳаидтәалан ҳаицәажәоит. Убраагьы уи аметодика ахәаӡом, уи апрограмма ахәаӡом, уи иахәо акызаҵәык ахдырра, ишуҳәаз еиԥш, саргьы зны-зынла убыс сҽааныскылоит. Убжәы исԥырхагада? Ԥсышәала сцәажәаратә еиԥш исԥырхагада, мамзар џьара ҳанырҵома, сызцәыԥхашьои, узцәыԥхашьои, ԥсышәала ҳзымцәажәои ҳәа, саргьы убыс схы иҭабуп, Инар, иуҳәаз еилыскааит. Ольга, сҭаца бхаҵкы, уамашәа избоит, издыруан азоуп сара нас иансазҵаа, ара нас Русҭам Наала иалаҳархәрыз ауаа ҳҭахын, асиа ҟаҳҵеит, быжьҩык, ааҩык. Шәара шәыда аӡәы ааи ҳзимҳәеит. Нас ауаа хәҷык иацәыԥхашьеит, егьит, ус шәыргәы иаанагоит, уажәы исҳәои, уа снеир, абызшәа уажәоуп ианысҵаз ҳәа. Агәаӷьрагьы аҭахуп, убри иаҵшьыр сҭахуп. Оля, бара Урыстәыла иааӡаз. Инар, нас дахьҭаз ашкол, анс иуга, ас иуга, уи зегьы абжеиҳарак ԥсуаан. Дахьынхо ақалақь, дахьааӡаз ақалақь, иара ҳтәыла, аны унеир, ара уааиргьы џьара иуаҳауеит абызшәа. Аха бара зынӡа Аԥсныгьы бымбацызт, аԥсуа бызшәагьы бмаҳацызт, Дбараа банырҭаҵ, аха аамышьҭахь абызшәа ахьхьаҳәа аҳәара балагеит. Убра ешьара-чарак аҿы зны сгәараҭа, ҳгәараҭа иҟан, ибгәалашәоит. Убра ибыдтәалаз аҳәсақәа, ҳаҳәшьцәа дуқәа, Дбараа, абарҭ ҳанааилганы сара Аҟәа исықәшәеит, дара ус сыцыруеит. Исықәшәан, ус сарҳәоит. Абдара рҳәеит, абри ҟалашьас иамои, ауаҩԥсы зынӡа иззымдыруаз аԥсуа бызшәа ҵашьас иҟалҵои ҳәа уамашәа ибаны иахцәажәон. Убри азоуп баргьы быхнанагаз ахәыҷқәа, агәылацәа, ауаҭахыра зегьы ибҭахы-ибҭахым, нас аурысшәа рҳәон, аха еиҳараӡак аԥсшәоуп ирҳәо, уи ақыҭа саргьы салҵит. Аурысшәа рҳәаӡом, саҭамзааит, амала ари зегьы ԥсышәалоуп изцәажәоз дара. Убри аҟнынтә нас иҳабҳәар сҭахуп, Оля, баргьы бҵара баналага, ибцәыхьанҭазу, ибцәыуадаҩызу, мамзаргьы иаҳа ихадаз? Мамзаргьы иаҳҳәап, бара хықәкыс иқәбыргылаз аҭацацәа Урыстәылантәи мацара акәӡам, анҭыҵгьы ихаблагьы рацәаны иҳамоуп Аԥсны. Аха иааидаҳкылар ҳҭацацәа зегьы аԥсшәа здыруа шәдусҭада ҳәа ҳҵаар имаҷуп. Убри азы ԥышәара интерес амоуп. Сара раԥхьаӡа акәны Аԥсны Аԥшьара ҳәа сааит. Уи аԥсабара ианызба, сара сгәы иҭаскит абраҟа саанхарц. 2010 шықәсазын аҭаацәара салоит. Аԥсуа бызшәа ацара изымариан сызҳәаӡом. Уи шықәсыкла иназынаԥшуа аилкаара саҿын, шықәсыкла. Шықәсыкла. Избан акәзар, санхәа лоума, сабхәа иоума, агәылацәа рызегьы ԥсышәала срацәажәон. Уи аилкаара саҿын шықәсыкла. Аха исцеит хәыҷыкӡак. Нас уажәыгьы иҟоуп ажәақәак сҳәара сызуадаҩуп, ицәгьоуп сзын, аха сара сацәыԥхамшьакәан сҳәоит. Ааи, ибҳәоит, ааи. Ааи. Даҽазнык. Уи нас, ааи, ацәыԥхамшьара. Абыржәы, Оля, нас ажәақәа роума, нас аԥсуа бызшәа мариаӡам, уигьы ҳхы ҳмыршҭып, Русҭам, уигьы ҳхы ҳмыршҭып, уи мариаӡам, аха ажәақәа саргьы ирацәаны исзымдыруа ыҟоуп, схатәы бызшәангьы ишыҟоу. Убыс иҟоуп, уи ҳа аԥсуа бызшәа мацара акәӡам, егьырҭ абызшәақәа рыҟынгьы убыс иҟоуп, ауаҩԥсы есқьынагьы игәалаиршәалароуп ажәақәа. Избанзар, ҳара ҳанцәажәо, иҳамоуп ихадоу ажәақәа. Ҳхы иаҳархәо. Ҳхы иаҳархәо ажәақәа. Иҟоуп нас ари ҳара нас жәытә жәларыми архаик абызшәа ныҟәаҳгоит, иҟоуп зынӡа ииаӡахьоу. Иара уи анысҳәа, изгәасҭар сҭахуп, иахьа еиҳарак анацәа-абацәеи ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа андырҵо иззашшо, абни ахәыҷқәа ашәҟәы рхы иадырхәо, изларҵо, Андреи Чочуа аԥхьа иаԥиҵаз инаркны, уа иану иахьа ахәыҷқәа ирбаӡом. Ақәаҭана иахьа аӡәгьы икӡым. Ажәцәимаа иахьа аӡәгьы ишьҭыӡым. Ирыздырӡом изакәу иара. Уи азыҳәаны, уи апрограммаҿы иаҭахӡам, аха изакәу еилукаар уҭахызар, нас, иахьа иҳамоуп ажәарқәагьы зегьы иманшәаланы иҟалоит. Русҭам, уаргьы, нас, уареи сареи ара иахьа имҩаԥаҳгоит, аха саргьы иахьынӡаздыруа, ҳасасцәа реиԥш уаргьы ухықәкыла абызшәа сҵап ҳәа ишьҭыхны изҵаз уреиуоуп. Убри иабанӡаиашоу? Ииашоуп, избан акәзар, сара Аԥсны сааӡеит, Гәдоуҭа сааӡеит, аха аҩны урысшәала ҳцәажәон. Уажәыгьы урысшәала ҳцәажәоит, аиашазы. Избан акәзар, ус иҟалеит, саби сани урыстәыла аҵара рҵон, рҩыџьагьы аурыс школқәа ирылгеит. Нас санду аԥсуа бызшәа Гагра иалҭон ашкол аҟны, рдырҵаҩын лара, аха исаҳон абызшәа, исҭахыз сҳәон, аха уи азгьы сазыҳәан уи сцәажәон, аха ақыҭахь санцалак сцәажәон, ус нас, иара ишышәҳәаз еиԥш, иара абызшәа иуҳәогьы, ақыҭахь уанцалак, уа ажәақәа ухы иаурхәо даҽакоуп, нас, аха аԥсуа бызшәа схы иасырхәаӡомызт абри, сынхәыцуа, сынцәажәо, нас ак сҳәар сҭахызар, урысшәахь сиасон, иаҳа исзымариан. Уи азгьы, Инар ишуҳәаз еиԥш, саргьы англыз бызшәа шьҭысхуа салагеит, аҵара салагеит, аамҭагьы ирацәаны иадысҵон англыз бызшәала ацәажәара. Нас сара аурыс школ салгеит, аурыс школ ибзиаз ашкол акәын, аха ҳа ҳҟны ари арҵаҩцәа роуӡом изхароу, ашколгьы иахараӡам. Ҳара ашәҟәқәа иҳамаз, ашкол, акласс дуун, акыр акласс дуун, аха ԥшьба шәҟәык ҳаман, урҭ ашәҟәқәа ксероксала иҟаҵаны ҳахәаԥшуан, уа Ленин исахьа анын, уи азы абри акыр иаҳзеилкааӡом, избан акәзар, уажәыгьы Уи нас, Русҭам, саҭамыз, аха аамҭақәа ныцәгьазоуп, ус ауми? 15 шықәса ҵит ашкол салгеижьҭеи. Аха ксерокс шәымаз, шәымаз. Ксерокс ҳаман, аха ус ауадаҩрақәа иуадаҩуп, рацәан, аха аԥсуа секторгьы ҳаман ҳашкол аҟны. Урҭ есышықәса ашәҟәқәа ҿыцқәа роуан. Шәа ишәауӡомызт. Ирԥсахуан, абри, аригьы система ҳасабала агха ыҟоуп ҳәа сара сгәаанагарала, избан акәзар, абызшәа, ҳара ҳбызшәатә система шьақәгылоуп, абызшәа здыруа рзыҳәаноуп. Избан акәзар, ауаҩы абызшәа изымдыруазар, аҵара акыр иуадаҩуп. Сара сыхшәыхәаԥшуа акыр сгәы иаахәоит, избан акәзар, еиуеиԥшым ауаа збахьеит, аԥсуа бызшәа иаԥхьоит, ҽыҭ ҷыдақәак рдыруеит, аха нас ацәажәара рцәыуадаҩуп. Ирцәыхьанҭоуп, избан акәзар, ҳара, ишышәҳәаз еиԥш, архаик ҳасабала ҳбызшәа шьақәыргыланы иҳамоуп, иахьа еиуеиԥшым абызшәақәа ауаа ирҵоит. Ҳанахәаԥшуа, аԥсуа бызшәа уадаҩуп, аха китай бызшәа ауаа ирҵоит, уигьы иаҳа ихьанҭоуп. Иаҳа иуадаҩу абызшәа. Аха сазыҳәан акыр исыцхрааит, ара Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны аҵара сҵон, убра ҩышықәса иҳаман аԥсуа бызшәа, иара иҳажәларбжьаратәи алексика иадҳәаланы убра ҳцәажәон. Акыр исыхәеит, абри иара иадҳәалаз здыруан. Аха абри аилкаашьа соуит Ҭырқәтәыла сцан, уа анша уа ирацәаны иҟоуп, уахь санца еилыскааит ишыуадаҩу сзыҳәан ацәажәара ԥсышәала, избан акәзар, сара аҭырқәтә бызшәа ус исыздырӡомызт, уи азыҳәан срацәажәара акәын, дара ԥсышәала ибзианы ицәажәон. Сзыҳәан убас иџьасшьеит сара, нас иԥхьасшьеит, избан акәзар, сара ара Аԥсны сааӡеит, сынхоит, аха уеизгьы англыз бызшәа сҳәоит, Ҭырқәтәыла аҭырқә бызшәа хәыҷык здыруеит, аурыс бызшәа здыруеит, аха сара сбызшәа сыздырӡом. Нас арахь санааи, аҩныҟа сынхынҳәы ашьҭахь ирацәаны иадысҳәало салагеит, саԥхьо салагеит, исцәыуадаҩуп аԥхьара, уажәыгьы исцәыуадаҩуп аԥхьара, саныҩуа уажәыгьы ахаргьежь аҭахума, ауу аҭахума, избан акәзар, ҳашәҟәқәа Ленин исахьа иаан, уи азыҳәан иахьагьы инызқьуа. Аорфографиа хәынтә ирыԥсаххьеит. Сазыҳәан убас иуадаҩуп аҩра, избан акәзар, иаҭаху сыздырӡом, уи проблема даҽакоуп, аха уеизгьы сара ацәажәара салагеит, нас уи аамҭазы абри Инари ҳареи аус еицаҳуан, адәныҟатәи аусқәа рминистр. Аусқәа рминистр аҟны. Уаҟа исҳәон абызшәа, аха уи иаҳа пассив ҳасабала еилыскаауан, саԥхьон, иаҳа лексика иадҳәалаз. Аха аусура саниас абри Жәларбжьаратәи ахәыҷтә фонд ашҟа, убраҟа аԥсышәала ацәажәара салагеит, избан акәзар, аус шыцызуа уа ирацәаны аԥсуа бызшәала ицәажәон, нас аусураҟны ҳанеицтәаз убраҟагьы аԥсышәала ҳцәажәон, нас сара аус ахызуаз ирацәаны ақыҭақәа рышҟа сцалон, арҵаҩцәа срацәажәон, нас абри Инар ишуҳәаз еиԥш, урысшәала уанрацәажәо даҽакоуп, ԥсышәалахь, аԥсшәахь уаниасо, даҽакала ауаа иуацәажәо иалагоит, иухәаԥшуа иалагоит. Уи азыҳәан саргьы аилкаара еиҳа исоуит аԥсуа бызшәа сазусҭоу, сҭыԥ ахьыҟоу, ишысҳәаз еиԥш, Дорофеи, абри аԥсуа бызшәа информациа ҳасабала акәӡам, аԥсуа бызшәа даҽа, егьырҭ бызшәақәакгьы реиԥш, иара узакәу иаҳа, абри атәылақәа рышҟа џьара унцо, иаҳа уахәаԥшуеит, ари Аԥсны ҳара ишҳамоу, нас уахь дара рхатә бызшәала ишцәажәо, иаҳа аилкаара уоуа уалагоит абри иара ҵакыс иамоу, абеира иамоу иунаҭо. Уи азыҳәан сара сымҩа абри аԥсуа бызшәа аҳәара иахьагьы исцәыуадаҩуп зны-зынла, избан акәзар, аҩра азыҳәан англыз бызшәала ма урысшәала изҩуеит, аԥсышәала исцәыуадаҩуп. Абри уажәы, Русҭам иуҳәаз, нас, ҳаицәажәара аҟынтә акык-ҩбак алкаақәа ҟасҵар сҭахуп. Ганкахьала, зегьы, Инар, уаргьы изгәоуҭ, Русҭам, уаргьы изгәоуҭоит, ақыҭаҿ дыҟоуп сҭаца, уигьы иаҵшьны изгәалҭеит. Зегьы есқьынагьы абас иаҳшоит, ақыҭаҿы аԥсшәа бзианы ирҳәоит, ақыҭа уақәшәар аԥсшәа уҵоит, ақалақь аҿы аԥсшәа ҳәашьа ыҟаӡам ҳәа. Иахьа ус ҳаԥсҭазаара ҟалеит, ҳаԥсҭазаара ус иҟалеит. Ақыҭақәа ныжьны ауаа ақалақьқәа рышҟа ицоит. Сара уи сақәшаҳаҭӡам, аха уи апроцесс нкылашьа амаӡам. Ишԥаҟаҵатәу абни ақыҭаҿ уаныҟоу, аԥсшәа шуҳәо еиԥш, абра ҳахьыҟоу, абра ҳахьыҟоу? Сара хәыҷык сшәеиҳабуп, аибашьра ҟалаанӡа студентс абра саныҟаз Аҟәа, ақырҭцәа инхоз зегьы Аҟәа, дара-дара қырҭшәала еицәажәон. Сара сгылазаргьы, даҽа тәымуаҩык дгылазаргьы, дунеихаан уи иацәыԥхашьаӡомызт. Ҳара хәыҷык аԥсуаа аҳаҭырқәҵара уи бзиоуп, ҳәарада, аха џьара-џьара иахьахәҭамгьы ихаҳарҟьацәошәа сгәы иабоит. Убыс иҟаҵатәуп ҳәа са сгәы иаанагоит, убыс иҟаҵатәуп ҳәа са сгәы иаанагоит, ақалақь аҿы, ақалақь аҿы ҳаԥхамшьаӡакәа ҳара ацәажәара ҳаналага, абызшәа ззымдыруагьы аҳәара иалагоит. Аҩбатәи иуҳәаз сақәшаҳаҭуп, нас, иҟоуп, ижәдыруеит, аԥсышәала, ара Аԥсны мацара акәымкәа, Қырҭтәылагьы апрограммақәа шьҭыхны ирымоуп. Уи нас аполитика ауп иацу, аха руак ақәгыларақәа, апрофессор, аԥсуа бызшәа ҭызҵаауа, Тбилиси ауниверситет аҟны иҟоу, иқәгылараҟны убыс иҳәеит. Дара ақырҭцәа рганахьала авба рыҭо. Уара, иҳәеит, абарҭ ауаа, иҳәеит, шәара шәазхәыц, иҳәеит, ахәыҷқәа, аԥсуа хәыҷқәа. 20-тәи ашәышықәса иалаганы фынтә аграфика рыԥсаххьан, иҳәеит. Ахәыҷы излеиҵои? Зны ареволиуциа ҟалаанӡа аграфика ыҟан, нас алатин графика иҟажь, нас ақырҭуа графика ист, нас аурыс графика ашҟа ист, нас иааҳәын аурыс графика, уи хәынтә реформа ҟаҳҵахьеит. Аҵыхәтәангьы сара схаҭа сыцәгьамкәа сшыҩуагьы, даараӡа исцәыхьанҭоуп абри аорфографиа аԥҟарақәа, уи нас ашәҟәы иануп, аха есқьынагьы ашәҟәы уахәаԥшуа мацара хәыҷык ихьанҭоуп. Убри аганахьала, убри аганахьала сшәазҵаар сҭахуп. Лассы иҳаҳауеит, абыржә иахьа аамҭа профессионалцәа зыӡбахә сҳәаз, ҽакала сеилырымкааит, аӡәы сигәыҵазӡом, аха абарҭ иахьа иҟазар убыс рҳәон, абыржәы исҳәо аамышьҭахь ари ииҳәо иашаӡам ҳәа. Исҳәар исҭаху убри ауп, Апроцессқәа ихабалак ицоит абызшәа армариа. Армариа. Сара, нас, ажәытә эллин бызшәа бзианы издыруеит, аҿатә эллин бызшәагьы здыруеит. Ажәытәи аҿатәи зынӡа иахьеиԥшӡам. Аха ршьагәыҭ акоуп, изхылҵыз акоуп. Ахәыҷқәа иахьа ашкол аҟны дара апрограмма аҟны ирымоуп ажәытә эллин бызшәа рҵарц, урҭ иану абжеиҳараҩык ирзеилкааӡом. Абри армариа аусураҟны, армариа аусураҟны, шәара шәгәы ишԥаанаго, Инар, уара нас жәлар реизараҿы уҟоуп. Иҟаҳҵари, ҳалшои? Уи ани афилологиатәы уи дара знапы алаку ирдыруеит, аха армариа аганахьала иҟаҳҵари, ҳалшои ҳәа шәгәы иаанагои? Уи нас абызшәа дырҩыс сакәӡам, аха нас аԥышәа исымоу сара схатә ԥышәа, схәыҷқәа рԥышәа схы иархәаны исҳәарц сылшоит, убри нас абызшәа ааи, ирмариатәуп, насгьы Русҭам ишиҳәаз еиԥш, ҳара ҳпрограммақәа ахәыҷқәа рзыҳәан еиҳарак иара абызшәа здыруа рзыҳәаноуп, ҳара англыз бызшәа ианаҳҵо, егьырҭ абызшәақәа ианаҳҵо иҳамҵои? Иззымдыруа рзоуми изыҟаҵо? Ирзымдыруа рзыҳәан, ааи, убри азыҳәан ашколқәа рҿы убри ишаны иҟазароуп ҳәа агәыӷра сымоуп, аклассқәа аԥсуа школқәа рҿгьы издыруа рзыҳәан, иззымдыруа рзыҳәан. Уи акы ирмариатәуп, хымԥада ирмариатәуп ажәақәа, иара усгьы иаанхоит, аха абри анҵара, аҵара сыздырӡом, нас уажәы академикатә бызшәала исзыҳәаӡом, аха убригьы иҟаҵатәуп. Уи адагьы нас иара нас абызшәа ахархәара, иара абыржәы урысшәалагьы исҳәоит, ажәа сзымԥшааит, модный иҟалароуп. Иара ҳара ҳанцәажәо, ани аԥҟарақәагьы аныҟаҳҵо, абызшәа аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы абри азакәан ҳәа ишәымдыруеи, насгьы лассы-лассы исаҳауеит, исзымдыруа рзыҳәан. Даҽа категориак ала ирыхәаԥшуеит. Нас асанкциақәа ҳасабала. Сара ҽакала сахәаԥшуеит. Издыруа изыҳәан алафахәы ацҵара аганахьалоума, нас џьара нас иҵегьгьы астимул ҳасабала ироурц азыҳәан ахәыҷқәа уажәы нас аҭаацәа ирбоит, уажә англыз бызшәа заҳҵо, ҳхы иаҳархәоит, џьара иҳахәоит, нас ҳамҩақәа иаҳа инарҭбааны иҟалоит, аԥсшәа ус ҳазнеиӡом. Аԥсуа бызшәа азыҳәан убасҵәҟьа ҳазнеир, уи мацара иаҳәалар, абри ԥсуараӡам, нас аԥсуа аԥсшәа рдыруазароуп, убарҭ хымԥада, аха ани ахархәага, нас иара инаҭо, ааи, мотивациа, убарҭқәагьы ҳазхәыцроуп, абыржәы иаҳҳәап, аконкурс ҳасабала џьара ус азыҳәан ҳара ҳалахәызар, сара аԥсшәа здыруазар, сганаҿ иҟоу изымдыруазар, сзыҳәан, нас, абри аусура ҳазҭо, иаҳа алшара санаҭо, ааи, нас, иашоуп, убас сазнеиуеит сара. Инар, уи комплекс. Иуҳәаз сақәшаҳаҭуп, избанзар, нас, сызшәазҵаауа иаҳараӡакгьы, Русҭам, уареи уи аганахьала егьырҭ абызшәақәагьы жәдыруан, ишәҵахьеит. Нас иаҳамбои, англыз бызшәагьы архаика рацәоуп, афранцыз бызшәагьы архаика рацәоуп, аха уи архаика даҽа мҩак алхны иҭырҵаауеит. Ацәажәара аганахьала, избанзар, ҳара ус иаҳҭахуп, Алықьса Гогәуа ибызшәала ицәажәо. Уи ус изыҟалаӡом. Ус адунеи аҿы ус Шьоукы иҟалар ҟалап ус. Аха уи массово изыҟалаӡом. Массово изыҟалаӡом. Уи азыҳәаны, амала аҩбатәи иуҳәаз сақәшаҳаҭуп. Шәаргьы нас шәынхахьеит анҭыҵ, саргьы сынхахьеит, издыруеит. Аҵара сҵар сҭахызар, аԥхьа аамза бызшәа сҵар акәын. Уа абызшәа ахысҵоз иқәнагаз ахәшьара соуны ақьаад смоукәа ауниверситет узҭалаӡом. Аус аур уҭахызар, абызшәаҵара ухысыр акәын. Аха ишәыман абарҭ аетапқәа. Ишәыцхраауан, аҳәынҭқарра ҳәарада, ҳәарада, ашкол ыҟан, аметодика ыҟан, нас иаҳҳәап, еилырхон, уара иузымариоума, уара иузыцәгьоума, зегьы еиԥшны акәымкәа. Нас иҟамыз, абри уажәы ииҳәаз Инар, абри ҳааҟәымҵӡакәа ҳаӷьны ацәажәара. Уара аԥсшәа шәыздырӡом, уаԥсыуа узымцәажәои, убри убас ҳаӷьны ҳцәажәацыԥхьаӡа, ауаҩԥсы игәыхшәошәа сгәы иабоит. Идеологиа иҟазароуп, саҭамыз, шәажәахьала саԥылоит, идеологиа иҟазароуп. Ааи, са сыԥсуоуп, аԥсшәа издыруазароуп, аха издыруазароуп, уи нас, Уи акоуп, аха идеологиа иҟазар, убри Избан изыздыруеи? Избан? Убри абас иунаҭои ҳәа, ааи, ус ацәажәара иахәҭаӡам, аха ус иҟоуп. Аха уи ус иҟоуп. Ҳара ҳахьынхо аамҭазы, ишуҳәаз еиԥш, ҳхәыҷқәа даара ибзианы англыз бызшәала ицәажәоит. Абра Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны аамҭа ирацәаны исхызгоит, ахәыҷқәа даара ибзианы ицәажәоит, ирҭаху рҳәоит, изакәугьы еилыркаауеит, иаԥхьоит. Аха уеизгьы ԥсышәала исцәажәаӡом. Алаф расҳәоит абри, инасҭо аԥышәара, шәара ма англыз бызшәала, ма аԥсуа бызшәала иҟашәҵа, аҭак ҟашәҵала ҳәа. Рызегь англыз бызшәала ҟарҵоит, аԥсышәала ирцәыуадаҩуп. Аха уеизгьы, сара саназхәыцуа, иҳалшоит, иҟаҳҵаргьы ҳалшоит, аха зны-зынла ҳара иаҳзеилкааӡом, абызшәа иара механизмуп, абызшәа ауаа ианахәаԥшуа, сара абызшәа сҵоит ак соурц азыҳәаны. Ари ахдырра уи даҽакоуп, ахдырра аидеологиа ҳасабала уи хыхь изхәыцны иҟарҵароуп, аха ахәыҷы ианиҵо абызшәа даҽакоуп. Ианацәеи иабацәеи, избан акәзар, абызшәа ҵара аԥароуп. Иахьа англыз бызшәа ирацәаны аԥара хнарҵоит аҭаацәара. Аха еилыркаауеит, абри иаҳа иунаҭоит, ашкол уаналгалак ашьҭахь, аусура уанашьҭало, абри абызшәа адырра иаҳа иунаҭоит. Абри уҳәахьеит, Рустам, Ирландиа опыт. Убрахь снеир сҭахын, избан акәзар, иахьа еиуеиԥшым аԥышәарақәа ыҟоуп, жәларбжьаратәи аԥышәарақәа, ибзиоу ибзиам иҟоуп. Избан акәзар, иахьатәи ҳаамҭа ҳара закәан ҳасабала ҳазнеиуеит. Абызшәа уанахәаԥшуа, ҳбызшәатә азакәанқәа, ҳбызшәа абас хыхь иқәыргыланы иҳамоуп, закәанла зегь бзиоуп. Аха убри Ирландиагьы ирыман. Избан акәзар, Ирландиа уанцо, ҩынтә саан Ирландиа, дара ҳаасҭагьы иуадаҩны рҭагылазаашьа ыҟоуп. Избан акәзар, дара ирҵоит геелик бызшәа, уи абри келт бызшәа иаҵанакуеит. Аха дара уахьнеилак зехьынџьара иануп ажәақәа. Гарда, полициа, гарда ахьӡуп, убри иануп. Нас инырԥхьаӡо ирыԥхьаӡоит, акы, ҩба, хԥа дара рбызшәала ирыԥхьаӡоит. Нас ашкол аҟны ирҵоит, уахь англыз бызшәалоуп изцәажәо. Аӡәгьы дцәажәаӡом. Уи азыҳәан убри аԥышәа бзиаӡам ҳәа ирыԥхьаӡоит, избан акәзар, алҵшәа Формал. Формалоуп, нас, ну, ус ибзиаӡам. Аха уеизгьы убра ааигәара иҟоу Уельс, уи Англиа иадҳәаланы иҟоуп, уи келт бызшәалагьы ицәажәоит, дара рхатә бызшәа, Уельс бызшәа, убарҭ дара рбызшәа абри Инар ишуҳәаз еиԥш еиҳа позитив ҳасабала иазнеит. Абызшәа уҵарц алшара уаҳҭоит, аха абызшәа уҵар, нас абри, ишԥаҳҳәари, аус аҟны ухатә бызшәала иуио уалагар, нас даҽа процент ҳасабала улафахәы иацаҳҵоит. Убри иаҳа алҵшәа иуеит. Баск ҳәынҭқарра ҳахәаԥшыр, Баск ҳәынҭқарра ишдыру еиԥш, иахьа Испаниеи Франциеи рыбжьара иҟоуп. Испаниа инхо ауаа рызегьы баск бызшәала ацәажәара иалагеит. Аха дара иаҳа ибзианы иазнеит, избан акәзар, уи абызшәа аҵара акоуп, ирарҭеит ауаа. Аха нас изхәыцит, абри абызшәа иунаҭоит. Баск бызшәала уцәажәозар, уара убаскуп. Убри иаҳа алҵшәа иуит, избан акәзар, ауаа иаҳа ирҭаххеит аҵара, абызшәа аҵара. Уи азы саргьы схәыцуеит, аԥсуа бызшәа, саргьы ас санахцәажәо, ари аурысшәала уҳәозар, дилетантуп аԥсуа бызшәа, абри, сара социал-лингвистӡам, исыздырӡом. Ара ҳазегьы ҳдилетантцәоуп, аха ҳхәыцра иаҳа интерес амоуп, Рустам, избанзар, изысҳәаз убри ауп, абни, ишԥашәасҳәари, наука иҭшәаны иҟоу аицәажәара ҟамларц азыҳәан аӡәгьы изеилымкаауа, иара аԥсҭазааратә аԥышәа. Иаҳҳәо аӡәы изеилымкаауа лингвистцәа рыда. Аҽаԥсахоит. Убригьы ҳзеилкаауаӡом зны-зынла. Ауаа санрацәажәо, саргьы исҳәоит, сара исҳәаӡом, амодернизациа сҳәоит. Избан акәзар, амариара ауаа иргәаԥхаӡом иануҳәо, избан акәзар, оу, абызшәақәа, анбанқәа ҳцәыӡуеит, ус исҳәаӡом, сара амодернизациа ҳасабала сахцәажәоит, аха ауаа иргәаԥхаӡом иануҳәо абас, уи ани ҳцәыӡуеит, ари ҳцәыӡуеит, аха уеизгьы иахьа англыз бызшәа ауаа ирҳәо, аурыс бызшәа ирҳәо, иааҳартыр ашәҟәы, асовет мчра нышьақәдыргылаз аамҭа ашәҟәы аауртыр, абжак узеилкааӡом, избан акәзар, анбанқәа даҽакала ирҩуан, аҵакыгьы даҽакала, аҽаԥсахуан. Абызшәа аԥсы ҭоуп. Ишаумбои, нас, уа комплекск ҳамоуп ҳара, нас, аԥсуаа уи аганахьала. Лассы интернет аҿы шәаргьы ижәбоит, аимак-аиҿак ахылҵуеит, избанзар, ҳбызшәаҟны, сара нас хәыҷык уи азҵаара здыруа иганахьала исҳәар сылшоит, даараӡа ирацәоуп атәым жәақәа иаланагалаз, аха иахьа ԥсышәаны иҳадаҳкыло. Зны-зынла иара еиҿартәарагь уахәаԥшыр, уара абри тәым ажәаны ҟалашьа амаӡам ҳәа узызхәыцуа, итәым ажәаны иааҳгазоуп. Уи апроцесс, ацивилизациа уаналоу, уи нкылашьа амаӡам. Иамаӡам. Нкылашьа амаӡам. Уажәы даҽакы шәазыгьежьыр сҭахуп. Нас абызшәақәа, изҵахьоугьы, Русҭам Инар, сшәыкәыхшоуп уи аганахьалагьы, аха даҽакгьы сшәазҵаар сҭахуп. Нас зегьы иаҳдыруеит, абызшәа уҵарц азыҳәаны иҟоуп ихадоу асистема, алексика, ажәақәа, аграмматика, абызшәа шышьақәгылоу, афонетика, нас абызшәа абжьы ахаҵара. Ус ауми? Аха иахьатәи аамҭазы уи зегьы иаҳдыруоуп, классикатә знеишьа. Уи зегьы иаҳдыруеит. Аха иахьатәи аамҭазы иҟоуп аинтенсивтә, аинтерактивтә, акоммуникативтә знеишьа, практикала знеишьа. Иаҳҳәап, иахьа аԥсуа телехәаԥшра ҳамоуп ԥсышәала ицәажәо. Иҳамоуп аԥсуа радио. Иҳамоуп аинтернет ресурсқәа. Аԥыхьан, сара бызшәа анысҵоз, усҟан иаҳцәыуадаҩын атәым бызшәақәа. Избанзар, ашкол сзылгаз, Гәдоуҭатәи актәи ашкол, алингвисттә классқәа ҳаман. Ибзиаӡаны еиҿкааны иҟан абарҭ узлазыӡырҩуа амаругақәа аԥсуа бызшәагьы азы, англыз бызшәагьы хазы. Аха сара иахьеиԥш исгәалашәоит, ҽакала срымԥхьаӡааит, дара рыдунеи рыԥсаххьеит, сырҵаҩцәа, арҭ рыԥсаҭа бзиахааит, аха абри ацеллофан ақәыршәны уакьысыр ҟалаӡомызт. Абри комиссиак анааилакгьы иаадыртәон, аус ҳуеит, уи зхысҳәаауа усҟан ихьанҭан, иахьа ахәыҷы авозможности имоуп, уи ҳара ҳазыгьежьуеит, уи атема ҳазыгьежьуеит, аха уажәы ара иаҳҭоу сшәазҵаар сҭахуп, Олиа, была салагар сҭахуп. Иаҳа аҵараҟны иаҳа ибыхәеи, иаҳҳәап, быкәша-мыкәша ихцәажәо закәу? Мамзаргьы аграмматикала ашкол аҟны, нас ашкол аҟынгьы ус буеит бахьнеиуаз, абри нас аграмматикала сызнеир иаҳа исзымариоума ҳәа ус бызнеиуоу? Мамзаргьы даҽа мзызак иаҳа ибзыманшәаланы ибҵартә еиԥш аҭагылазаашьа бақәзыршәаз, абри азҵаара. Аԥсуа бызшәа азцара ҳәа хықәкыс исымамыз, изцар акәхап, избан акәзар, аҩны ԥсуа бызшәала ицәажәоит азыҳәан. Саргьы сцеит хәыҷӡак, раԥхьаӡа аилкаара саҿын, нас ацәажәарагьы салагеит. Уи уажәыгьы ицәуадаҩуп сзын, ицәгьоуп. Аха убри аԥсуа бызшәалагьы сацыԥхьаԥшьақәан, уи ала схәыҷқәагьы срацәажәон. Сара хҩык ахәыҷқәа сымоуп, уи аԥсуа бызшәалагьы срацәажәон, даргьы ирдыруан ушьҭа. Аха аграмматикоума, ашәҟәы роума, уи нас ашкола, Мгәыӡырхәатәи абжьара ашкол аҟны аусура саналагеит, уи аԥхьарагьы сцеит хәыҷӡакла, аҩрагьы сцеит. Уажәгьы аԥсуа бызшәа бзианы издыруеит, уи исҳәаӡом. Аха сцәажәоит, рызегьы еилыскаауеит. Абарҭ ашәҟәқәа хәиабырхәоз бзгьы ахәыҷқәа рзгьы, нас, иаҳҳәап, бара, нас, иззымдырӡакәа иалагаз, абри ашәҟәы ибцәыхьанҭазма? Аматериал шурҭоз аԥсуа шәҟәқәа рҟны анбаноума, даҽакоума, бхәыҷқәа рзгьы бабзгьы имариоу, ихьанҭоу ашәҟәқәа? Ашәҟәқәа са сзын имариоуп. Аха ахәыҷқәа рзын ихьанҭоуп. Ихьанҭоуп. Инар, уаргьы убри азҵаара усҭар сҭахуп, нас, иуҳәеит, аԥхьа изгәоуҭеит, ахәыҷқәа аҵара уцызҵоз иаҳараӡак аԥсшәа рдыруан, ҳәарада, уи нас ишьақәгылоуп, сара иҿыцны исымхәыцӡеит, ауаҩԥсы абызшәа аниҵо, дара абызшәа ныҟәызго рҟны данынхо, иаҳа интенсивла иҵоит. Аха иахьагьы, нас, амаругақәа ҳамами, аинтернет ҳамоуп, ателехәаԥшра ҳамоуп, нас иуҭаху жәак ухашҭзаргьы, аинтернет аҟны иаразнак унашьҭалан иуԥшаартә еиԥш ҭагылаз. Абарҭ иаҳа иухәеи уара? Усҟан ҳара, нас, аҵара анаҳҵоз, аинтернет рацәак иҟаӡамызт, нас, абарҭ амаругақәа ишәҳәо сара лымкаала, нас, сҵараҟны убарҭ схы иасырхәаӡомызт, иҟаӡамызт иара. Еиҳарак, нас, еиҳарак абри сыкәша-мыкәша сҩызцәа аԥсшәа ахьырҳәоз, саргьы убарҭ срыҵамхап ҳәа. Убри аҭаххара, исҳәар сылшоит, убри ахәыцшьа, сара абри абызшәа. Иара уи адагьы акы азгәасҭар сҭахуп, шьоукы ус иҟоуп, нас, абызшәақәа иззымариоу. Сазыҳәан абызшәақәа аҵара иаҳа исзымариоуп азыҳәан уигьы, нас, хымԥада, цхыраагӡас исыман, егьырҭ абызшәақәа анысҵо, саргьы исҵон. Уи адагьы, нас, ани Гагратәи, уажә иахьӡуп, Гагратәи лицеи-интернат аҟны аԥсуа бызшәа, Русҭам уоуп ҳәа сауп изҳәоз, аԥсшәа ҳара иара атәым бызшәа еиԥш иаҳҵон. Убри аҳәашьа акалашәа иҟоуп, аха иара, нас, ижәбоит, усгьы уажәы зегьы исзыҳәаӡом, аха, нас, сыгәҭыхақәа сҳәартә еиԥш сыҟоуп. Убри иаҳа ахархәара аман ҳәа сгәы иаанагоит, арҵаҩцәа усгьы, нас, хымԥада, ибзиақәан, нас, абри алитература, нас, аиҳабыратә классқәа рҿы ихьанҭоу алитература, убри шәаԥхьароуп, убри еилышәкаа, ус изнеиӡомызт, ҳаицаԥхьон. Даргьы иаԥхьон, нас ацыԥҵәахақәа ҳара иҳаԥхьон, еилышәкаауама, убри аилыргара ҳаҿын. Аинтерактив. Интерактивтә ҳасабала иҳазҵаауан, нас, Инар, уи иаанаго иуҳәаз, абри уажәы абра сазааиртә саргьы убри сҭахын, ҳәарада, нас, уаргьы удыруеит, зегьы итәоу ҳдыруеит, абызшәаҵара аҟны ауаҩԥсы иузарҵо, ҿырԥшыгас инагашьа, изнагашьа, иара сара издыруеит ҳәа акәымкәа, уара еилукаартә еиԥш, уи ҳәарада, нас, уи апроблема ҳамоуп. Иахьа Аԥсны апроблема ҳамоуп, избанзар асовет мчы аныҟаз иаҳа ҳиеиӷьын, усҟан арҵаҩцәа аназыҟарҵоз иаҳа иӷәӷәаны иазыҟарҵон. Саргьы нас университет аҟны аус зуеит, избоит, исаҳауеит азыҳәан, абри азнагашьа ҳхы ҳаршҭо ҳалагеит. Акы, ҩба, лассы, шәара, Русҭам Налагьы ара дыҟоуп, ашколқәа шәрыцхраауеит, иаҳҳәап, акомпиутер аума, даҽакоума, маруга ақыршәымҭои, лассы арҵаҩцәа уи рхы иадырхәаӡом. Ажәытә методикала амел кны аӷәы иадгылоуп, нас ани ашәҟәы аартны уа аҩныҟа ианышәҵ, абри уаԥхьа, абри, ус иахьа абызшәа узыҵаӡом. Убри аганахьала уи нас сшәықәшаҳаҭуп. Даҽакы сиасыр сҭахуп, уажәынаала, нас данышәзасуз, Оля, Инар данышәзасуз, саргьы аҳәара ҟасҵеит, ианаало, иаҳҳәап, нас шәҟәык шәара ԥсышәала ишәгәаԥхаз, Оля, баԥхьа иқәны избоит, уи азоуп изысҳәо, шәҟәык шәара ишәгәаԥхаз, уи нас апоезиа иатәума, апроза иатәума, аха бара ибгәаԥхаз аҟнынтә акы баҳзаԥхьар сҭахуп, избанзар избоит бшазыҟаҵамԥшааз. Ааи. Сара аԥсуа поезиа бзиа избоит, аԥсуа ажәеинраалақәа даараӡа сгәы зынӡа инеиуеит. Иахьа иаазгеит абри ашәҟәы Инна Ахәышба, саԥхьар хәыҷӡак саԥхьоит. Амра ҭашәа, амза мгыла, амши аҵхи анеиԥыла, адгьыл ажәҩан иазҵаауан, мреи мзеи рышьҭахьҟа игьежьуан. Сара бзиа избоит. Ибзиаӡоуп. Сара нас сыздырӡом, убас Ҭырқәтәылагьы санца, хәыҷык абри Аџьынџьуаа, нас, адунеи иалаԥсоу ртәы иаҳа иҵауланы убас инарҭбааны аҵара ртәы еилыскаауа салагеит. Уи азыҳәан, нас, уи сзыҳәан мацаран акәӡам, аха Баграт Шьынқәба иҩымҭа «Ацынҵәарах» хымԥада, нас, уи иагьысцәыцәгьоуп сара, аиаша шәасҳәоит, урысшәалоуп, урысшәала саԥхьеит иара раԥхьаӡа акәны, аха уажәы лассы-лассы аҵыԥҵәахақәа, нас, хәыҷык ԥсышәалагьы саԥхьо салагеит. Исцәыуадаҩуп, хымԥада. Уи адагьы, нас, исҳәарц исҭаху, Алықьса Гогәуа иҩымҭақәа, «Асду», уа абызшәа зынӡаск сзыҳәан иуадаҩуп, аха иара аҵакы, насгьы абри, урысшәала исҳәоит, апосыл иамоу уи зынӡаск ҽакуп. Ажәеинраалақәа ртәы, апоезиа атәы саналацәажәо, уи иаҳа иџьбароу сзыҳәан Рушьби Смыр ижәеинраалақәа, урҭ нас хынтә, ԥшьынтә, хәынтә санаԥхьогьы ыҟоуп, абни, иахьӡи, еилыскаарц азыҳәан. Мушьни Лашәриа уи имоуп ажәеинраала «Сҭампылтәи аџьармыкьа», зынӡаск уи раԥхьаӡа санаԥхьоз, нас схәажьы кьакьаӡа игылан, убра ажәақәа ииҳәо, иара абри аҭагылазаашьагьы иудырны уанаԥхьо, иагьысҵеит, схәыҷқәа нас ицсырҵоит, убра убарҭ ажәақәа цәыҵагылан џьара акәакьаҿ, дааит зегь раԥхьаӡа ашьыжьы, уа Сҭампылтәи аџьармыкьаҿ ирылыҩуан ан лыбжьы, убри ан лыгәҭыхақәа, сыҷкәын иоуп, дсааӡеит снапала дал, Аԥсны ԥшӡа агәаны, сшәылахәахәҭрам сара, сшьала дысҭиуеит имарианы. Инар, суқәшаҳаҭуп, акы заҵәык ишәасҳәар исҭаху, Русҭам, уаргьы, нас уаргьы изгәоуҭоит, Оля еилкаауп, нас абызшәадырра аҟны алитература зегь реиҳа ицәгьоуп, избанзар уи классикоуп, ус ауми? Уи, ишԥашәасҳәари, аҟазара иаԥнаҵаз, ус ауми? Акы заҵәык ишәасҳәар исҭаху, иазгәаҭатәуп, абри шәацәымшәан, иҟоуп аԥсихологиатә проблема. Сзаԥхьарыма, сзамыԥхьарыма, исзеилкаарыма, исзеилымкаарыма, иаҳҳәап, шәара ишәҵонда атәым бызшәақәа. Англыз бызшәала иҩу аҩымҭақәагьы аԥхьа уаналаго, мамзаргьы даҽа бызшәалак иҩу, уи агьузеилкааӡом. Аха ухадцаланы, ухадцаланы, уаԥхьоит, иуҵар уҭахуп, абызшәа, нас иаҳҳәап, англыз бызшәа уҵозар, иуҭахуп Шекспир иусумҭак, егьи агымхаргьы нас цыԥҵәахак, уаргьы оригинал бызшәала уаԥхьар уҭахуп. Уи азыҳәан убри шәацәымшәан, убри акы, аҩбатәи, иазгәасҭар исҭаху, нас саргьы иаазгеит, абра Таиф Аџьба иеизга ажәеинраалақәа. Ус лассы иҳаҳауеит. Аинтернет аҟны ԥсышәала акы укьыԥхьыр, уи аӡәгьы даԥхьаӡом, уи аӡәгьы дахәаԥшӡом, уи азоуп аурысшәала изаҳаҩуа ҳәа. Сара имаҷыз абри ҳаиқәшәара шыҟало здыруан азыҳәан, имаҷыз експериментк ҟасҵеит. Сара исгәаԥхаз иҩымҭақәа, ари актәи атом ауп, исгәаԥхаз иажәеинраалақәа быжьба-ааба неиреиҵымкәа аинтернет аҟны искьыԥхьит. Иахыскьыԥхьыз сара схаҭа оумашәа избеит, убысҟаара ауаа аинтерес аҭаны иаԥхьеит, абни иазнагашоуп, уажә иаҳҳәап, Алықьса Гогәуа иоума, Таиф Аџьба иоума, Баграт Шьынқәба иоума, хә-томк иҟоу наганы ируҭар. Уаԥхьа ҳаиуҭар, иахьатәи аамҭа нас убас иҟоуп, уигьы нас ҳазҿлымҳазар ами, ираӡаны, имаҷны ахәыҷқәагьы ус иашьцылеит. Абри мессенџьерк аҳасабала ус аҭагылазаашьа, нас иахьа ус иҟалеит. Аха даҽакгьы шәасҳәар исҭаху. Абызшәаҵара аҟны бызшәаҵашьа амаӡам, иагьа укәша-мыкәша ибзиангьы ҟауҵар, ухы аџьабаа ду палоит. Сара рҵаҩы бзиаӡак сыман, Иури Анатоли-иԥа Шичалин ҳәа, нас ажәытә Елан бызшәа анысҵоз, аԥхьа саналагаз, нас иҵегь иацҵт, аха убри убас иҳәон. Абри, иҳәеит, аҩны, иҳәеит, иҟоу аԥшәма ԥҳәыс, илҭахы-илҭахым, акрыфарҭаҟны днеины ахәы ҟаҵара шыҟалҵо ҩ-сааҭк, илҭахы-илҭахым уи ҟоуҵароуп, амесорубка шлыргьежьуа еиԥш, иҳәеит, ҩ-сааҭк, иуҭахы-иуҭахым, абри есыҽны ухы аус адулароуп. Убри аганахьала, убас ишьҭысхит сара, иаҳҳәап, абри акомпиутер ижәбо ианакәызаалакгьы исыцуп. Самыԥхьои акы, иахьа анцәа иҳәаратәы, ара утәаны, нас напыла аҭаҩра аҭахӡам. Абарҭ зегьы Аԥснытәи акаҿы иҟоуп. Исгәаԥхаз, иаразнак ацыԥҵәах абри иааганы афаил аҟны иҟасҵоит, ари Баграт Шьынқәба ифаил, ари Алықьса Гогәуа ифаил, ари Таиф Аџьба ифаил, нас ажәақәа исзымдыруа иаҵшьны, ихылҩааны, игәылҩааны иҟасҵоит, избанзар, зны-зынла убыс еиԥш иҟоу ажәа шанақәа рхы иадырхәоит, убригьы умашәаратәи убри иҟоуп. Уажә сара убыс иалзҩааз иара ашәҟәгьы аазгеит, аха акы сышәзаԥхьоит. Сааԥсеит иагьызундазгьы, уаҳа насыламкәа, иарбан узырааԥсаз ауаа зегьы рылымкаа, насыԥ сашьҭан уахгьы-ҽынгьы сақәымшәеит, зегь насыԥ иашьҭоуп, уа умала уакәымкәа. Ианба нас, иабаҟоу, иабаҟоу сахьақәшәара? Аа, ус имариандаз анасыԥ ақәшәара. Аԥсҭазаара, избан сызургәаҟуа абриаҟара, ҭынч мҩа сыманы сара санбаҟало? Иудкыл аԥсҭазааратә гәаҟрақәа гәахәала, иԥсыз иоуп иҭынчу, зыԥсы ҭоу уахала. Уи зысҳәо уи иоуп. Инар, сеилукааит. Имариоу акы ныҟәымҵоуп. Абри иахьа шәареи сареи нас ҳазлагазгьы, убри абас иҟаз ажәеинраала иахсыркәшар сҭахын, аҵыхәангьы ҳаиқәшәаразы убыс исҳәар сҭахуп, даҽакгьы практика аганахьала. Иазгәасҭахьеит, шәара иазгәашәҭахьоу сыздыруам, аха иаҳҳәап, ҭаацәашәала ҳанеидтәалоу, аҩыза ақәлацәа анеидтәалоу, нас абри шаназыҟасҵоз даҽа жәакгьы сгәалашәеит, ашәақәлацәа. Иахьа ҳхы иаҳархәаӡом аҩыза ақәлеи аԥсуаа убыс рҳәон, ашәақәлацәа ҳәа. Иахьа иаанханы иҟоуп ҳбызшәаҿы, ашәиԥхьыӡ мацарала иаанханы иҟоуп, иҽеимкәа, ушәақәлацәа урылшәааит ҳәа рҳәоит. Аха ашәақәлацәа жәытә ажәоуп, даараӡа интерес амоуп. Уигьы са издырны акәӡамызт, аха игәныскылан, нас схы иасырхәап ҳәа ус сҳәеит. Изхысҳәаауа, абас ишәҳәан ахатәоуп, жәаҳәаҩсагьы ижәдыруеит, ашықәс ҿыц, қьырсаныҳәа. Иҟалома шәҭаацәараҿы, мамзаргьы шәықәлацәа, шәҩызцәа, корпоративкгьы акәзаат, шәанеидтәало, шәааи, абыс ԥсышәак еицаҳҳәап, ани архаикатә ашәақәа ракәӡам, урҭ сыргәыҵысӡом, аха уи аспецифика хазуп. Иахьатәи ашәақәа иаҳа игәынкыланы иҳамоу, убыс ишәзыҟаҵома, шәанеиқәшәо, еицаҳҳәап ашәак ҳәа абыс шәеидтәаланы еицаҳҳәап, уи изысҳәо. Елада саныҟаз, раԥхьаӡа иргылан уамашәа избаз сара абриоуп. Ауаа анынеидтәалалакгьы, ҳара Грас иҳамоуп аԥсуаа, уныҳәаз, сныҳәаз, уныҳәаз, сныҳәаз, уныҳәаз, сныҳәаз, ахәыҷқәагьы ргәы ԥҵәаны иҩагыланы ицоит. Уа сара иазгәасҭеит, абас ашәа еицаҳҳәап ҳанырҳәалак, нас иахьатәи амузыка анаҿаркылак иацырҳәатәуп, дара рхала ирҳәаӡом, аха иацырҳәоит. Инаҿаркылакгьы аӷьеҩ ҳәа зегьы ашәа рҳәоит. Абра експеримент ҟасҵеит, нас ажәытә Елан бызшәа рысҭоит ауниверситет аҟны, даараӡа ихьанҭоуп уи абызшәа. Ргәы мкаҳап ахәыҷқәа ҳәа, нас аҿыцала салагоит, нас ашәа, видео, зегьы жәбеит, нас аинтернет аҿы искьыԥхьит иеицаҳҳәоз ашәа. Арҭ шықәс бжа заҵәык ауп аҵара ахьырҵоз. Уи зхысҳәаауа, абри аҟынгьы аус анкылара абызшәа аҿиара акраҵанакуеит. Убас, Инар, уақәшәахьама уара, иаҳҳәап, џьара утәаны ашәак аӷьараҳәа еицышәҳәо? Лассы-лассы сақәшәалоит. Адунеи зегьтәи аԥсуа абаза конгресс аҿы аус ахьаҳәа, ҳара нас практика шьҭахеит, знык иаҳҵеит убра, уи ашәақәа рышҟа сиасуеит, уахь сиасаанӡа сҳәар сҭахуп, мчыбжьык инарылагӡаны ԥсышәа мацара ҳцәажәаларц. Урыс бызшәа азыҳәан изҳәоз чашәк ааихон аколлектив азыҳәан. Зны ани ҳаналага, актәи амш аҩбатәи ачашәқәа рацәаны идаҳкылеит, уажәшьҭа иаҳзымфо ашҟа ҳнеит, аха нас абри амчыбжь анҵәамҭазы ԥсышәала мацара ҳашьцылеит. Иара усгьы, иара ианынҵәа, ани, иахьӡи, аҿҳәара ианынҵәа, ҳашьцыланы ацәажәара ҳаҿын ԥсыуала. Насгьы шәажәа иалаҵаны акорпоратив атәы шәҳәеит, абыржәы адунеи зегьтәи аԥсуа абаза конгресс аизара ду иҟан, уи амшьҭахь нас иаҳзааиз асасцәа нас пату рықәаҳҵап ҳәа убра џьа ҳаизеит. Анатәи уажәы ашәаҳәаҩцәа иҟоуп, ԥсышәала ашәаҳәара ибзиаӡаны, нас аранжировка ҟаҵаны ашәа рҳәоит. Абарҭ хҩык изҳәо роума? Ааи, сара игәасҭаз, жәдыруа, ирацәаӡаны аҿар иҟан. Ашәа ирыцаҳҳәон. Ажәақәа ҳдыруан, ирыцаҳәон зегьы, нас, иахьӡи, аҵыхәтәанӡа иаҳзымдыруазаргьы, аха ани априпевқәа рҿы ҳаргьы ашәа рыцаҳҳәон. Уажәы сара изгәаԥхаз ашәа аҿыцқәа рҟынтәи ҵәыџьбак, Аԥсны сара сгара ашәа ҳәа ианиҵеит иҳәа, убас ажәақәа изгәаԥхоз схәыҷык иакәӡа игылаз, схәыҷқәагьы, нас сара лассы-лассы, нас ауардын аҿы иаҿаскуеит, ахәыҷқәа ирзымдыр, нас акы ианаҿу, ианыхәмару, убри ашәа, нас ашәа рҳәоит. Баша ианыхәмару убри иазхәыцны акәӡам. Уи азыҳәан нас лассы-лассы убри. Даараӡа сгәы иаахәоит, сара сазԥшын уажә, Инар, исоуҳәоит ҳәа, абдара саҭамыз, аха егьҳзыҳәом, егьҳзеиҿымкааит. Ҳаргьы иаҳҳәон, абыржәы. Ашьхақәа рышҟа ҳанцо, нас ауадхара ҳанцо, нас иаҿаҳкуеит, аԥсуа шәақәа иаҳҳәоит, убри нас иара нас амца ҳадтәалазаргьы сыздырӡом, нас, убри. Ус иҟоума, Русҭам? Ҳаргьы иҳамоуп ас, сынтәа ашьха ҳаан, Пыв ҳцан, Пыв ашьҭахь џьара шьапыла ҳцон. Иаамҳәа ҳахьықәыз, Риҵа баша ажәақәа сҳәо салаган, нас исыцыз ауаа егьсыздырӡомызт. Ахор иалан, аҳәара иалагеит. Абри амҩа ҳаханыз аԥсуа ашәақәа ҳҳәон, убас ибзианы ицеит, избан акәзар, ашьха уҟоуп, уааигәара иҟоу рызегь уахцәажәоит, иаҳа угәы шьҭнахуеит. Абри амчыбжь ашьха ҳаан, Риҵаҟны уагьы ашәа ҳҳәон, избан акәзар, хәымҽхан ҳантәаз, аиеи, иҳҳәеит егьырҭ ашәақәагьы, аха нас иадҳәаланы аԥсуагьы ашәақәагьы ҳҳәон. Аха уи азгьы, абри шәара ишәҳәаз азҵаара, абарҭ амаругақәа иҳамоу, сызгәаанагарала, аԥсуа бызшәаҟны убас ирацәаны иҳамаӡам. Избан акәзар, инызгәалашәан, ианглыз бызшәа анысҵоз, усҟангьы, инарышьиҳәаз еиԥш, интернет ҳасабала ирацәаны иааӡамызт. Усҟан интернетгьы ҳамаӡамызт ирацәаны. Исгәалашәоит, сҩызцәа рҟынтә џьара амни англыз бызшәала еинҵаны афилмқәа рызегьы, асахьаркыратә фильмқәа рызегьы еиқәыршәаны срыхәаԥшуан. Избан акәзар, иара изакәу даҽакы акәын, аха ауаа рбызшәала ицәажәон. Уи азыҳәан абри ишцәажәо еилыскаар сҭахын, избар сҭахын, аха иахьатәи ҳаамҭазы сара сгәаанагарала аԥсышәала иҟаҵоу материал. Абри поп-культура иадҳәало, избан акәзар, абызшәа еилаҳкаароуп, ауаҩы аԥсышәала имамзар, иаҳҳәап, абри Гарри Поттер, ахәыҷқәа ирацәаны иаԥхьоит убри. Ԥсышәала иҟамзар, ахәыҷы урысшәала даԥхьоит. Урысшәала абри данаԥхьалак, ашьҭахь иара иадҳәалақәогьы рацәоуп. Уи азыҳәан ҳара ҳазхәыцроуп, абри ишԥамҩаԥаҳго абарҭ литература ҳасабала иахьатәи аамҭа иақәшәо, ма интернет ҳасабала иҟаҵоу аресурсқәа ҳхәыҷқәа убри ала иаԥхьарц, избан акәзар, дара инеилыркаауа абри абызшәала даҽакоуп. Избан акәзар, саргьы ацынҵәарах урысшәала саԥхьеит. Ҩынтә, сшаԥхьаз еиԥш, даҽазнык саԥхьеит, слатәан, убас исгәаԥхеит, избан акәзар, иара ҵакы убас ҳауаажәлар рзыҳәан иџьбароуп, аха нас ԥсышәала саԥхьеит, даҽакоуп, аԥсуа бызшәа, иара ҵакы даҽакоуп, избан акәзар, ажәақәа, абри урысшәала иҳәозар, ёмкость даҽакоуп, избан акәзар, ари алафгьы анырҳәо ԥсышәала исгәаԥхоит, сарказм зегьы ала, избан акәзар, иара алаф улырхуеит, аха иузеилкааӡом иаразнак, аԥсуа бызшәа узымдыруазаргьы. Нас абри ауаа ажәақәа џьбароуп, иаҳа абри контекст ҳасабала иаҳа ихьанҭоуп, иаҳа аилкаашьагьы даҽакоуп, ами, ԥсышәала уанаԥхьа. Насгьы уархәыцуеит. Русҭам ишыҟоу, нас, ус иԥхьаӡоуп, иара аиҭага, иарбан бызшәазаалакгьы еиҭоуго, аҩымҭа егьи бзиазаргьы, уи иҿыц ҩымҭаны иахәаԥшуеит аиҭага. Избанзар, оригинал бызшәа иаҳәо, уи егьа упрофессионалзаргьы, уи иҭагашьа амаӡам. Уи азыҳәан, нас, аԥхьара ари зыҟоу, уажә иаҳҳәап, иуҳәаз Баграт Шьынқәба иусумҭаҟынгьы ҳанаԥхьо ашәҟәы, ани информациа, ҳажәлар знысыз аҭоурых, агәаҟра, арыцҳара, амҳаџьырра, уи анаҩсангьы иҟоуп абызшәаҟны естетикатә гәалазаара, абри иара абызшәа уестетикатә гәаҳәара иумоу анханарҭәаауа. Уи даҽакала узыҟаҵаӡом, иара уамыԥхьакәа, иара бызшәала уамыԥхьакәа, иара бызшәала еилумкаакәа. Агьи, Анцәа иҳәар, нас ҳазыгьежьуеит ҳара ҳанҵамҭақәа руак аҿы ҳазыгьежьуеит абри иахьа иҳамоу ахархәагақәа иабанӡа бзиоу, иабанӡа ҳахәо, иабанӡа зхоу, ҳазҭагылоу аамҭа ишԥақәшәо. Сара абыржә арахь санаауазгьы, ҷкәынак иареи сареи ҳаицәажәон, дсазҵааит, уабацо, абас иҟаҳҵо ҳанысҳәа, угәы иаанаго ҳәа сиазҵааит, иҳагуи абри аганахь? Убас иҳәеит, аб, иҳәеит, умбои ишыҟоу, иҳәеит, алитературатәгьы уҳәозар, иҳәеит, литература уҳәозар. Иахьа адунеи зегь зыԥхьо ԥсышәала еиҭаҳамгакәа, ауаа ашәҟәы аԥхьара иалагаӡом. Сҩыза аӡәы ихәыҷқәа ашкол ахь ишьҭыр иҭахын. Убас дсазҵаауеит, иҟасҵои, аԥсуа школ ахь дысшьҭоит ахәыҷы, аԥсуа бызшәа иҵоит, аха егьырҭ амаҭәарқәа бзианы изҵаӡом ҳәа. Убас ауаҩы исеиҳәоит, ма аурыс школ ахь дысшьҭоит, уа аԥсуа бызшәа изҵаӡом, аха егьырҭ амаҭәарқәа бзианы иҵоит ҳәа. Абригьы ҳазхәыцӡом, аха ауаа ирацәаны иҟоуп, абас изхәыцуеит абри апроблема, абри аԥсуа бызшәа ашьаҿала сҭозар, схәыҷы абри конкурент ҳасабала ашкол ахь, ашкол даналго, егьи ихәаӡом, иаҳа ус иҳамоуп абри елемент, акыр иуадаҩуп, избан акәзар, ари ҳазхәыцӡом ҳара ус коллективла, аха ауаа ирацәаны абас иахәаԥшуеит апроблемақәа, абри иахьатәи аамҭа, Инар ишуҳәаз еиԥш, абри мода ҳасабала. Избан акәзар, ауаа Аԥсны ма модазоуп, ма модароуп, ма иԥхашьароуп. Абарҭ елементқәа акыр иҳацхраауеит, избан акәзар, убри ҳазхәыцны ҳазнеироуп. Рустам, амала уи амода аганахьала, амода, уи ибзианы грас иҳамоуп аԥсуаа. Аӡә иҟаиҵаз иаразнак ҳшьыцны аҟаҵара ҳалагоит, убри аӡә дзалымкит акәымзар. Аха уеизгьы ҳара ҳахәаԥшуа Аԥсны иара аполитикатә ҭагылазаашьагьы ишдыру еиԥш, ҳара егьырҭ атәылақәа рҟынтә рааигәара ҳаҟаӡам, избан акәзар, ишыҟало жәдыруеит, џьара ацара уадаҩуп, аха абас ауаа уахьрыхәаԥшуа, иҳшәаҳҵо, ауаа шцәажәо, иеиҭаҳәо, абри аамҭа ҳазҭагылоу акыр иадҳәалоуп иара. Уеизгьы сара сазхәыцуеит, абри формала ҳасабала ҳазнеиуазар, аԥсуа бызшәа арҿиара, абри мода, иахьатәи аамҭа иақәшәо аинтернет ресурсқәа ҳҳәома, аума ругақәа, нас арԥхашьара даҽакала уазнеир ҟалоит. Аашьара хәыҷык убри уажәахьыла саԥылоит, ааи, нас ҿырԥшыгас иазгәасҭар сҭахуп, нас саҳәшьа еиҳабы хҩык аԥацәа лымоуп, аурысшәа ирҳәоит, аԥсшәа ирыздырӡом, ҽнак ҳаидтәалоуп, ус лҳәоит, ҳаурысхеит, лҳәеит. Избан, сҳәеит, иумбои, схәыҷқәа ԥсышәала ицәажәаӡом, уи изхарада, сҳәеит. Изхарада, лҳәеит, сыздыруам, иарбан школ иахьҭабҵаз, аурыс школ, избан? Еиҳа ирзымариоуп, дара ракәӡам, бара боуп изымариоу. Бара бацәыашьаны, брыдтәаланы ани рурокқәа аҟаҵарагьы бара ибзымариахеит азыҳәан аурыс школ ахь иҭабҵеит. Аҩызцәа, асасцәа, иҳахәаԥшыз зегьы бзиа еибаҳҳәалааит, ҩаԥхьа ҳаибабоит, нас анаҩстәи ҳанҵамҭақәа руак аҟны. Ишәгәаԥхаз, ишәгәамԥхаз анышәҵала, ҳвидео аҵаҟа ас ҟарымҵо, иахьатәи ас иҟашәҵа. Комментари ас ҟашәҵа ҳәа. Амала сызшәыҳәо, иара убри анҵамҭа ахьыҟалогьы, нас аиҿцәажәара хылҵуеит, ҳәарада, ари шәара сареи ҳазлацәажәоз, аӡә дацәҳап, аӡә ибзиоуп иҳәап, аӡәы акгьы шәзыҟамҵп иҳәап, уи зегьы аԥсҭазаароуп, егьақәнагоуп, аха убри изҳәо зегьы сшәыҳәоит, ишәҳәар ишәҭаху, шәгәы иҵахо, аԥсышәала, аԥсышәала иара анҵамҭа ахьыҟоу ианышәҵала, иҭабуп даараӡа. Иҭабуп ааԥхьара ҳашәҭаз, иҭабуп. Иҭабуп шәахьааиз. Бзиала. Иҭабуп.